Mawa walero pa 9 February 2026 ndikupaseni moni amalawi anzanga nonse konse kumene muli nthawi ino ya mawa m'bwalo ili la the unified mtokoto kulankhulira pano pa Democracy Voices for All Forum. Chifukwa chani ndikutero ndi forum yokhayo imene imalola achipani cha Malawi Congress Party, achipani cha UDF, achipani cha UTM, achipani cha DPP, achipani cha udya zake alibe mlandu, achipani cha PP, onse amene azipani zosiyanasiyana kaeda adangolota akonga kuti maloto achumba kuti ife tifune tiyambise chipani aine ndine president ndicho linga chonati azikagulisa tidzipani tawoto timene timatitchula kuti ma briefcase parties tikufuna tikulandireni. Chifukwa cha chimenecho mundilole pano ndikuziwanso kuti ku unified mtokoto tili nawonso gulu lonseli la wanthu koma mwina kumva kumakhala kosiyana. Lero ndikufuna ndingoyankhula kwa mafero activists anzanga. Ndikuwayankhula mawu awa kwa mafero activists anzanga amenenso mukuyimirira zipani zosiyanasiyana including Malawi Congress Party. Ndikuyankhula mawu awa chifukwa chonena kuti a publicity secretary achipani cha Malawi Congress Party abwera kuzapempha ma social media commentators awo akuchipani moonekera mwamvemvemve chifukwa iwowa akhala akulambalala mwadala nkumanena kuti sali pano kupanga nyasi iwowa sanabe komano anthu akuwamanga chifukwa cha ndali. Ndiye ndimafuna mupange koti mawu amene Mayi Jesse Kabwira ayankhula lero. Amayankhula kandi kunsonkhano watola nkhani kaya anayitanisa achinyamata kuchipani kaya anayitanisa timu ija timanena kunena kuti iyi ndi timu imene imagwira ntchito kuchipani pa nkhani za social media. Awa ndi ama-reporters onyamula mapropaganda kuchipani cha Malawi Congress Party. Lero tu Malawi wa UDF wamva, Malawi wa DPP wamva, Malawi wa UTM wamva, Malawi wopanda chipaniso wamva mawu amene ayankhulidwa kuchokera mkamwa ma publicity secretary. Ndipo ayankhula kunena kuti achinyamata akuchipani nanunso muli nawo udindo kuti musalowerere kunyoza wachipani, kunyoza adindo akale akuchipani chifukwa choti zimene anabazo inuyo simunadye nawo. Ine funso langa ndi nkhawa zanga zonena kuti kodi ndizoona Mayi Jesse Kabwira akuyikira kumbuyo nyasi eti? Mawa kumalisa mala chifukwa lero lino kuchokera muzimene ayankhula Mayi Jesse Kabwira kuuza ma social media influencer kuchipani cha Malawi Congress Party kuti ayambe kugwira ntchito. Angakhale anthu ena pansipo akuvomereza anthu amene asowa kugulidwa fetereza chifukwa choti ndalama zinabedwa ku East Bridge. Anthu amene dziko muno avutika kunati apeze zinthu zowayenereza umoyo wa mankhwala chifukwa chonati nduna zawo zimaba. Anthu amene mdziko munomo akhala pa mthengenenge chifukwa anthu amamangidwa mu nthawi yawo chifukwa cha ndale. Anthu amene kuchipani kwawo komweko amafika pomavomereza kunati anthu apo amanga akunena chilungamo kuti akuwamanga chifukwa anthu adi aba. Lero Mayi Jesse Kabwira akubwera apa nkumaza yankhula kuna kuti ife kuchipani cha Malawi Congress Party achinyamata ma social media influencers tiyeni tisatenge nawo gawo lomawanena anthuwa angakhale anaba chifukwa chonati sanadye nawo. Mawu amene walontapita pa khoti ndikawayankhula ifa mawu amene awayankhula Mayi Jesse Kabwira kuwapempha achinyamata mwanjira ina amapapata ali achinyamata ya Malawi Congress Party napapata ine mwanjira ina kuwauza kuna kuti ndikudziwa kunena kuti anthu fetaba, ndikudziwa kunena kuti inuyo simunadye nawo, ndikudziwa kunena kuti inuyo ndalamazo sizidakukhuzeni, talemera tokha ndipo akutimanga koma musayike nawo mulomo pa nkhani iyi. Mufuniranji umboni wina? Ndi Mayi Jesse Kabwira amene amakayankhulana ndi ana malomba ndikumaoneka ngati anzeru akulimbana
ndi nkhani ya judicial review kunena kuti a judiciary agwire ntchito yawo, a polisi agwire ntchito yawo, koma andale asalowererepo pamene amawayankha kunati ife ndondomeko zathu a polisi investigation tikati tikumpanga munthu investigate timamanga ndithu, timamuyitana abwere ndithu ayankhe mafunso, tikampeza olakwa timtengere ku khoto kuti chachishiti yake ndi kumeneko afufuze nkhani yake. Kumene tikufufuza amakhala pa alimande ndithu kapena amapasidwa belo. Mayi Jesse Kabwera amanena kuti chani aphwanya malamulo a 48 hours, ife akutimanga chifukwa cha ndale, ife sitinalakwe. Lero Mayi Jesse Kabwera abwera poyera kuuza mamembala a chipani cha Malawi Congress Party kunena kuti asakhale nawo mu chiungwe chonyazisa akuluakulu a chipani cha MCP angakhale aba, koma chifukwa chonati kungokwiya kuti ndalama zosanadye nawo. Ndene mafuna ndiyankhule ndi Amalawi. Nkhani imene ikukambidwa apayi tifunanso umboni wina. Amalawi amene mwadya chitezi mufunanso umboni wina. Tikayang'ana msewu wa mchinjiwu ndi Amalawi angati amene avutika ali a Malawi Congress Party, koma amavutika ndikumadziwa kunati ankunkhapanyo awo atenga ndalama za nkhaninkhani ndikumakagulira fertilizer, abwereka ngongole anali access ya ngongole ya fertilizer, koma chimanga ndikumakudulisani, chimanga ndikumakudulisani. Awa anabweresa lamulo lonena kuti pa nkhani za social media zizizi tipangidwe bani ziko muno, ena timangidwe ifati tikulula zinsisi za zinthu zimene zikuchitika. Lero Amalawi mabiliyons simunawaone amene lero akutuluka, amene lero loboma lapita lija amapanga mmene amabera zinthu zawo mwachinyengo. Anthu simunamve ziko muno za Crossroads Gate, mbali ina ya nkhani imene yavuta kwa bambo Samia Sakrani, nkhani yayikulu ndi ya Crossroads Gate. Koma Malawi Congress Party media team ikubwera ndikutembenuza ndepali mkulu wina wosazindikira amene amangotengeka chifukwa cha ndale, safunira Malawi zabwino, akunena kuti iya nkhani ja ndi achisale. Amalawi zimene simukuziona kumene kudapezeka galimoto ija ndi kumene kuli Samia Sakrani kumene akusungidwa ku area 6. Sadasinthenso galimoto iyayi ali mu area 6 imene akusungidwa chifukwa chakafukufuku amene akuchitika pa nkhani ya Crossroads Gate. Amalawi musamayi wale zimenezi, siti kuopa kubwera pano kumanena chilungamo, ndipo anthu apolisi musamalambalale popanga kafukufuku. Fufuzani ACB inayamba kale nkhani yonena kuti wina agwidwa wachikulire kuti akafunsidwe, kunati nkhani ya 200 million ipezeka bwanji, madocuments kuna kuti kunatuluka ndalama yokwana mabillions. Ndi imene tiwatengedwera tu munthutu. Mufunanso umboni wina bwa. Koma lero media team ya Malawi Congress Party ili kakaka kulimbana ndi Norman Chisale, kakaka kulimbana ndi Norman Chisale ayipise DPP. Timanena kuti mwabisala mbatata msana ukuonekera, ndiye umboni ndi umenewu. Tikamanena kuti anthu ena amene mungawatenge chifukwa sasamalira pakamwa pawo akamayankhula ndi amenewa, ndi chifukwa chiyani lero lino? Funso limene mukhale nalo Amalawi. Mwadziwisidwa kuti inuyo a Malawi Congress Party akumangidwa, nduna zawo zikumangidwa, maminista zakale akumangidwa, ndipo tikuyena tikambirana na anthu asamange ali ku parliament. It's quite unfortunate. Funso limene mukhale nalo ndionena kuti ndi chifukwa chiyani Mayi Kabwera afika no poyuza MCP media team kuti isalowerere kunyoza anthu amene akumangidwa angakhale zimene anabazo iwo usanadye nawo. Funso loyambirira ndi limenelo. Investigation ma department athu ofufuza milandu poyambira pamenepo, ACB yathu poyambira ndi pamenepo. Nkhani yanga yachiwiri, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, monga mmene timalirira kunati ife ndife ma human rights activists, timayenda mchilungamo, timayenda mmapazi osakasaka chilungamocho mpaka nati chipizi. Dzana ali ndi mayankhulapo nkhani ya 2005 ya Finance Bank. Nkhani imeneja ni nkhani yovuta imene judiciary yathu ikuyenera kuti ifufuzidwe mwandithu. Mwina tingaone ngati ena feta yankhula mopitirira muyezo ndikumaziwa matrillion amene akutchulidwa kumeneko, nkumaona ngati zinthu zonzolakwika, koma usi sufuka popanda moto. Katangale amene wachita nthenje ku judicial system, Katangale amene wachita nthenje angakhale ndikumakhala ndi wamkulu wa mabwalo nziko muno, Chief Justice, ndikumadziwa kuti nkhani ikuchokera ku 2005, koma akulolera nkhanicha kuna kuti iyende zaka 20 wosafufuza chilungamo. After zaka 20 ndikumanena kunati pakuyenera palipiridwe.
ndi zinthu zomvetsa chisoni. Ndithokoze anzathu zofufuza ku Times amene mwamvera Hot Current, ndiwathokoze kwambiri. Apereka mawu amphamvu, mawu ogwira mtima. Judicial system yathu sili bwino, kuli zinyengo, ndipo takhala tikunena ife kunati kodi bambo Kamangiraja ali kuti, iwonso abwerera kunati mmene adafukira ndi mphamvu muja Kamangira. Lero chikuchitika ndi chani? Amachita kutchula ndi mayina omwe amene ali akatangali ku judicialeko. Lero akusiyira zimene zindani. Dziko la Malawi silitukuka ngati tisire akunkhapanyo amene akuononga judiciary ndi kumaona ngati zinthu zikuyenda mwakemo. Ngati timaona anthu ameneno amwena ali akatangale kwambiri, majaji ake ndi omwe aja, sindifuna kuwatchula mayina, amene atenga milandu imene ijayo, including Chief Justice wa dziko lino watenga nawo nkhani imene, koma adayisunga mpaka na zaka 20. Chilungamo chili kuti. Nkhani yanga yachitatu, ndikufuna ndililire civil servant. Uthengawu upite ku boma la Malawi, uthengawu upite ku Minister of Finance, uthengawu upite to the secretary to the President and Cabinet, uthengawu upite kandi ku MRA. Pamene mukutulusa misonkho yosiyanasiyana imene ikupangisa umoyo wa Amalawi kumva kuwawa, ndimafuna muganizire kunena kuti inuyo mulipati. Inuyo aminister mulipati. Inuyo akuluakulu ma CEO ku MRA mulipati. Ogwira ntchito ka ku post office tamuona ena amene civil servant. Mphunzitsi tamuyang'anani. Wakuchipatala tamuyang'anani. Siku lina ndizabwera ndi manambala omwe antchito, anthu ogwira ntchito ku chipatala, apolisi, anzathu amene amagwira ntchito nyumba za ndende, muone masalalezi awo. Pamene munakwanisa kutulusa chikalata kunena kuti ma civil servant simukuwaonjezera ndalama. Chifukwa chani? Mukuyika ndondomeko zofuna kubwezeresanso chuma cha dziko, koma osayang'ana kunati pamene mukuyika ndondomekozo mukumuyikira ndani. Mukubweresa lamulo la Landlord Management Act limene labwera kunena kuti ama civil servant amene alibe nyumba mpaka na lero, including mphunzitsi amene akukhala parent, timpase chisanzo kunati salary yake ndi 150,000. Pa 150,000 she is struggling to pay a rent of 70,000 nyumba. She is struggling kuti akagule thumba la fertilizer. She is struggling kuti apereke ma bills amagesi mazi. Pa ndalama ya 150,000 ija, lero mukumuza kuti landlord wake akakweze nyumba chifukwa chonati inu mufuna mukatolerepo ndalama. Komano civil servant uja mukumuza kunati salary yako sidikukutani kodi sidikukuonjezera. Mulipati. Kodi boma ndi ndani? Zolinga zanu zichani? Ifetu timangolirira anthuwa. Mmene mukutero oyika lamulo limeneli, amene makambirana lamulo limeneli, the Landlord Management Act ku parliament iko ndi phungu, amene tikamuwerengera package yake yonse kutha kwa mwezi umozi is 5 million plus. Pamene ameneno anakamwika pamene kuti asankhidwa zikapanga zimenezoyo akulandira peanut imene 100 to 200,000, akafika ku 200 chakuti 1000 kukubwera VAT 16.5 kapena 17.5% ikumudula pa ndalama imene akupwetekeka kale. Now mwalimba mtima boma likutulusa chikalata kuna kuti civil servant sindikumuonjezera chifukwa tikuyika ndondomeko zoti tibwezerese chuma. Kodi ndondomeko zobwezeresa chuma cha dziko lino zikubwera kwa civil servant? Minister ayi. Zikubwera kwa civil servant, member of parliament ayi. Zikubwera kwa civil servant, ma directors ama department ayi. Zikubwera kwa civil servant, ena onsewa avutike. Wokonza ziko, wokonza chuma cha ziko, akhale mphunzitsi, akhale dokotala, akhale hospital attendant, ground labor, amene ndio okonza chuma cha ziko. Nkhani imeneyi ndi imene tikuyang'ana mwachidwi. Ndikufuna ndithokoze kwambiri anzathu amene mumaona za akulemba ntchito ni nkhani za masalari.
inuyo amene mumaona za Malawi Congress of Trade Union kubweretsa nkhani ya 95% increment. That 95% increment ikuchepanso kwa civil servant. Tinayenera tizikhala ndi umoyo wa chikondi womaganizira anzathu. Ni chifukwa chani ife timazikwezera tokha masalari? Ni chifukwa chani ife timazikwezera tokha ma allowance pamene wakupanga kuti mkamuyike pene popo akupanga safa? Malawi Congress of Trade Union mutifunsire kwa anthu ameneno ena ndi ma MP amene ali ndi driver, MP amene ali ndi galu, MP amene ali ndi wachitetezo pa khomo pake. Salale yake imene imakhazikisidwa ku parliament ikoyeta akalandire ndi 200 chakuti 1000. Mukayiphatikiza yonseyi ya chitetezo imakwana 500 something thousand. Yonseyi iperekedwe ku nyumba, iperekedwe kwa chitetezo, chakudya cha galu. Koma mukapeza ndi MP yemweyo amene salale yake osawerengera ma allowance ili pa 2.3 million akukamubera mulonda wa pakhomo pake ndi kumampasa 150,000 kapena 70,000. And yet boma likumuuza zonena kuti civil servant sitimuthandiza, laborer sitimuthandiza. Ndi ndani amene mukuntumikira? Ndi ndani amene mukuntumikira? Timafuna tipemphe kusera ku Office of the Secretary to the President and Cabinet SPC Bambo Bambo Saidi. Timafuna tikupempheni pamene mwapanga deduct the total number of principal secretaries from 80 to 38, mwatithandizira kupulumusa 2 something billion. Timaona ngati ndrama zimenezi zithandizeko ma civil servant. Mwina ziko muno zinthu ziyamba kuyenda. Mukatero ulendo wanu wopita ku 2030 anthu aziyimbira m'manja. Anzanga wena adakambapo kunayamikira boma ali ndi mmene likugwirira ntchito, kuna kuti mwayamba bwino. Anthu pamene tikulira akumuzi zomvetsa chisoni zonena kuti enanso amene amalandira ndrama za nkhaninkhani. Dziko la Malawi chimene mungakhumudwe nacho nchonena kuti amene amalira kwambiri ndi anthu amene amalandira ndrama za nkhaninkhani. Fuelo wakwerayi uyuyu amene akukuwa kwambiri ndi munthu amene ali ndi package ya fuelo ngati amalandira 200 liters amukwezera kufika pa 500 liters. Amene ndi amene akupanga influence amphawi kuti azikuwa kwambiri fo akulira ndiyeyo. Nkhani yanga yosirizira ndi ma demonstrations amene anachitika boma jala Zuzu amene apangidwa influence ndi anzathu achimwenye. Tikuthokozeni kwambiri ndikhala ngati ndikuzipanga interact ndekha, koma timafuna tikuwuzeni kunena kuti maiko achimwenye pali nkhani ya electronic invoicing system m'maiko mwawo, ndipo m'maiko mwawo akupindula nayo koposa nkhani ya electronic invoicing system. Koma iwowo amwenyewo kwathu kuno akuti ayi ndi akumakagula ifeyo anthu ovutika ndikutipasa ndalama ndikunyamula maplakazi ndikumaotcha matala museumu, iwowo ndikukhala pomwepo cholinga chonati azipindula amwenyewo mziko mwathu muno. Tinayenera kuganizira umoyo wa Malawi, dziko la Malawi. Vision 2063 tikudziwa kuti amene mudakhazikisanu simukafikako sizapinduliranso inu, izazuluza Amalawi. Pamene inu ndi imvisanu mukulemera panopa, munayenera muyambe kuganiza mosamala kunati tikuyenera kutukula dziko lero. Misewu yathu mene ayankhulira Aboni Kalindo siri bwino. Iwo amayankhula misewu imene mwanjira ina timati mileka. Misewu imene amayankhula ya mu 36, mu 25, mu 23, tipite kuti shuti ndikutsutsana nawo yayi. Koma misewu yathu yasanduka a death trap. Ine ndikuwuzani za msewu wa M1. Tichoke Lilongwe yomweyo tiduse Bunda area 6 kapena 6 miles. Tizibwera msewu umenewo kupita pana Chingeni. Muona mavuto amene akuchitika, ngozi zimene zikuchitika,
matayala agalimoto amene akuzuka, maball joint amene akuonongeka, chifukwa macontractors amene akutenga kwale kusakaniza ndi cement kumakwirira mapotholes awo okhawa eni akewo atati abwererenso aduse atakuzifunsafunsa kuti ndi chiyani chimene tapanga m'misewu. Tinayenera tiganizire zokonzanso misewu yathu ikhale mu standard yabwino kusiyana ndi kuyika zigamba zimene zigambazo zikuphulitsa matayala agalimoto zosiyanasiyana kuyika amalawi pa mavuto. Ndinenenso mawu awa ku chipani cha DPP. Taona apa kunena kuti Auladi Musa alemba chikalata kapena ayankhula, koma chikalatacho akuti chafika kwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Kumbukirani ine wa Unified Mtokoto ndimanena kunena kuti dziko lathu ngati silikutukuka ndi chifukwa cha mchitidwe wa ma recycled politicians. Tawalolani ma politicians ena obwebwetukawa, ena opengawa, ena amene mitu yawo sikugwirawa apite ku nyumba akakhale aziliona dziko mmene lingayendere than kukhala ndi ma recycled politicians. Wandale amene wakutukwanani muli ku opposition anakutukwananipo niso muli ku opposition ali ku PP. Lero mwalo wa mboma anabwera kujoinani, mwatuluka mboma wakutulukani wakutukwanani, mwakhala oyipa, mwakhala okalamba, mwakhala anthu opanda nzeru, mwakhala anthu ankhanza, anthu auzidwa ndiye mweyo. Lero akaliuza ziko ndalembera kale kalata a Profesa Arthur Peter Mutharika ndipo kumeneko kuli malo anga. Zopusa zotani mutipasa chithunzi cha mtundu wanje as a nation kunena kuti anthu omwewo atha kumaona DPP ngati yolakwa pamene ili kunja kwa boma. MCP lero ikukhala yolakwa chifukwa ili kunja kwa boma. PP inakhala yolakwa chifukwa ili kunja kwa boma. Lero DPP yalowa mboma, lero akuiona MCP ukhala yolakwa. Are we serious as a nation? Aloleni azikapemphera, aziwa kupemphera zipindi zisanu mualole. Akakhale pa mpando wa ndalema uchenji golo wawo akakhale kusalima uko aona kuti chimasatira ndi chani. Dziko lisaonongeke chifukwa cha ma recycled politicians amene sangabweretse chitukuko china chonse pa dziko koma kufuna kuzilemereresa okha. Uthenga wanga ndi langizo langa kwa Profesa Arthur Peter Mutharika chipani cha DPP ndi umenewo. Kuli anthu amene apanga struggle kuti DPP ibwere, pamene Auladi Musa amatukwana DPP, pamene Auladi Musa amapitisa pasogolo kuti fuelo azisowa benziko muno DPP isabwere, nkumachita kuna kuti inu bwana chakwera mpaka na 2030 wo. Lero akuna kuti iwo ndi opanda chiganizo, iwo wasaganiza bwino. Kuchipani chawocho kuli mapokoso. Adziwa liti Auladi Musa kuti kuchipani cha Malawi Congress Party kuli mapokoso. Funso langa likhale limenelo ku DPP. Ku DPP abana achinyamata mwamva zimene yankhula akabwira. Ku DPP Lilongwe abana achinyamata mwamva zimene kalata imene alemba Auladi Musa. Tisamangosilira kuna kuti tilibe political enemy ku chipani. Ife ndi okwiya chifukwa ife amene tamenya nkhondo imeneyi kuti tichose nkhanza za Malawi Congress Party tikamaona ankunkhapanyo akubweranso zikutinyasa. Mwakoma nonse ku chipaniko mukhale ndi mawu opambana. Thank you.